Aladin dan lampu ajaib. Di sebuah kota yang sibuk di negeri jauh, tinggal seorang pemuda bernama Aladin. Dia seorang anak yatim yang hidup sederhana bersama ibunya. Aladin sering menghabiskan waktunya berkeliaran di jalanan, bermain dengan kawan-kawannya, dan kadangkala membantu ibunya menjual barang di pasar. Namun hidupnya berubah pada suatu hari apabila seorang lelaki asing datang menemuinya. Lelaki itu berpakaian mewah dan mengaku sebagai bapa saudaranya yang telah lama hilang. Lelaki itu membawa Aladin ke sebuah gua tersembunyi di tengah padang pasir. "Masuklah ke dalam gua ini dan ambilkan aku sebuah lampu minyak lama yang berada di dalamnya," kata lelaki itu dengan nada mendesak. "Tetapi ingat, jangan sentuh apa-apa harta lain." Dengan penuh hati-hati, Aladin masuk ke dalam gua yang penuh dengan emas dan permata yang berkilauan. Mata Aladin terbeliak melihat keindahan harta yang bertaburan, tetapi dia mengingat pesan lelaki itu. Setelah menelusuri lorong-lorong gelap gua, dia akhirnya menemui lampu minyak lama yang terletak di atas sebuah meja batu. Saat Aladin hendak keluar, lelaki asing itu tiba-tiba berteriak, "Cepat serahkan lampu itu kepadaku." Namun, hati Aladin merasa curiga. Mengapa lelaki itu begitu terdesak untuk mendapatkan lampu itu? Ketika Aladin enggan menyerahkan lampu tersebut sebelum dia keluar, lelaki itu menjadi marah dan tanpa belas kasihan menutup pintu gua dengan mantera sihir. Aladin kini terperangkap dalam kegelapan. Dia duduk termenung dan menyentuh lampu minyak itu, menggosoknya tanpa sengaja. Tiba-tiba, asap tebal muncul dan seorang jin besar keluar dari dalam lampu. "Tuan, apakah perintahmu? Aku akan tunaikan segala permintaanmu," kata jin itu dengan suara yang menggelegar. Terkejut dan gembira, Aladin segera meminta untuk dikeluarkan dari gua. Dengan bantuan jin, Aladin menggunakan kebijaksanaan untuk mendapatkan rezeki bagi dirinya dan ibunya. Berkat kecerdikan dan bantuan jin, Aladin menjadi seorang pemuda yang terkenal dengan kekayaannya yang luar biasa. Namun, kejayaan Aladin tidak hanya menarik perhatian orang ramai, tetapi juga hati seorang putri yang bernama Putri Jasmine. Putri itu terkenal dengan kecantikannya dan kebaikan hatinya. Aladin jatuh cinta pada Putri Jasmine dan berhasrat untuk melamarnya. Dengan bantuan jin, dia mempersembahkan hadiah-hadiah mewah kepada raja, membuktikan dirinya sebagai calon yang layak. Tetapi, kebahagiaan Aladin tidak bertahan lama. Lelaki asing yang sebenarnya seorang ahli sihir jahat tidak berputus asa. Dengan muslihat liciknya, dia menyamar sebagai pedagang tua dan menjual lampu-lampu baru di sekitar istana. "Tukar lampu lama dengan lampu baru," laungnya. Putri Jasmine Seketika itu juga, ahli sihir menggunakan jin untuk merampas istana dan menghalau Aladin jauh dari kerajaan. Dalam keputusaan, Aladin bertekad untuk mendapatkan kembali lampu itu. Dengan bantuan sahabatnya dan kebijaksanaannya, dia menyelinap ke dalam istana yang kini dikuasai ahli sihir. Dengan keberanian, dia mencuri kembali lampu itu dan menggosoknya. "Jin, aku mau ahli sihir ini dihapuskan selama-lamanya," perintahnya. Dengan kuasa jin, ahli sihir jahat dihancurkan dan istana dikembalikan kepada Putri Jasmine serta rakyatnya. Namun, Aladin kini memahami bahwa terlalu bergantung kepada sihir bukanlah sesuatu yang baik. Akhirnya, dia menggunakan satu permintaan terakhir untuk membebaskan jin daripada lampu itu sebagai tanda terima kasih atas pertolongannya. Aladin dan Putri Jasmine hidup bahagia selamanya, bukan kerana kekayaan atau keajaiban, tetapi kerana kebijaksanaan dan keberanian mereka dalam menghadapi rintangan.